Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan memelihara masa depanku. Janjinya nyata dalam hidupku. Di gereja ini, Gereja HKBP Rawamangun, aku merasakan imanku dibimbing dan cita-citaku didukung. Orasma dihita, huria nahina holongan itu hata, ada orang sotapuka parminggota di manogoton, tapada di madirita martangi yang mahita di bagasan rohatabi.
Amen. Tapuji Tuhata, mare demahita sian buku de nomor 550 sia. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang go halak partigori mangoludo dibaen parsi hohotna marha porsyaon. Alai anggo dihalak parjahat dangadong hasonangan. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sa iurupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogosot tuhami. Jala asa unang magopoh baik kami sileholehomu nadinggani, ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami,
asa unang marpos ni roha hami tu artana di hasianganon, lehot di hami haporsiaon, asa dohot hami parjabar di sitianon, ni akka na porsia diho, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tatangion ma patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik patoluhon dohot lapatana. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalana, aihona uhumna dosogut akkana marsineang di guarna. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unak kita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujara narwa, mana mangaci mar hite-hite goarni debata. Ai dinatar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujiat do si dohonon goarni debata. Ido anggo sahatna, atong rap mangidogo mahita siat Tuhan debata, lau mangulaun hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin.
Tato potima dosa tanah godangi tua dopani tuhata, martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tu jolom, huhilala hami, rikot do asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubay na pasirep pami diri nami sadariod di jolom. Jala huparhato pot tami, tung najot-jot do hami manibil sian akadalamu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom, alani dosa nami ai idang di halomor roham hamatian ni pardosa. Alai hamu boni roha do lomoni roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham di hami marhite-hite panidangion, dohot hagogon nitod di parbadia, asa tarapul situ rohanami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapod di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jahoba, tung sura rara dosa muna songon abit bunga dapdap, potar do bahenoku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tajahama hatani dibata turpuk epistel di hari mingguon, di mana tersurat di Habakuk 2 ayat 1 saat rodi 5, tajahama marsikat sorin. Di atas panatapakku doau jongjong, jala tidak ngau tu partana batuan, jala manatap-natapau marnida manang aha sidohnon na tuau, jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku. Jadi dina Jahoba mengalusi au, surat tomma pangukaponi, jala uhir hotu akabatu panuratan, asa takas tarjahan lang pamulus. Ai taringo tutiki sogot dope pangukaponi, jala hapogan mariahi ujung, jala dang margabus, tung surape lumeba, say pai mai mamai, ai say narodo sogot, dang tagamon tartading. Ibana, dang tigor rohana di bagasan, alay ang gohalak kategori manguludo binayan ni pasihotna
marha porseao. Tongon tahe pangoseo sedo yanggo anggur jukat do bawai dibain dang marparadianan. Diparuak do butuhana songon parbeguan. Jala songon hamatea do ibana naso olo mahap. Dipapungu-pungu tu ibana saluhut aka bangso. Jala dipaluhut tu ibana sude aka marga. Ima sahatna martua do akan atau mangion hatani debata jala no peopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai songon hina tidakon idongata saha porsiaun disadok portibion rap mahita madok au porsea debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan na tu mapalangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sasadai imana tirubuhan ni si Maria na gabe-gabean syator di parbadia adorang bubuhan Ido tuhata natu mau na bernit di panghuman ni silatus. Nama tetar pajal di ibana di hau pinarsila. Natua tuan nuatoru dung ditanom. Namulak mangolo di hari patoluhon. Namana itu surgo. Haul tu siam mendebata Jehovah. Amanai parguguna suatu dosani. Isima ibana pai mamulak sogo tu tanah on. Manguhumi halan amangolo dohot namate. Au persia ditodi parbadia. Jala adong sada huria nabadia, huria hatopani hala Kristen akka nabadia, dohot hasasani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangul dosogot dagini halak naung mate, dohot dihauluan na sora suda. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 14 Juni 2026. Bunga altar. Minggu Sadarion Napatupa bunga altar Sianwik Kayu Jati Sunan Giri. Mulai tema di Panghobasion Nasida Tuata nama masu-masu. Partangyangan Wik. Rabu 17 Juni 2026 masuk pukul 10 siawib Sada. Wik Kampung Baru Pulau Mas. Dibagas ni keluarga Sahat Huta Barat Boru Sinu Haji. Alamat Jalan Sambilito Sada nomor 5 Jakarta Timur. Inganan Patangyangan Ruas Timotius AKBP Rawamangun. 2. Wik Hutan Kayu Kayu Manis. Dibagas ni keluarga M. Damanik Boru Manurung. Jalan Pramuka Bakti 2 nomor 15 RT 10 Tolu RW Sia Hutan Kayu Utara Jakarta Timur. 3. Wik Penggilingan. Dibagas ni keluarga Monang Siaan Boru Napitupulu Aula Romauli Jalan Sakti nomor 6 Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. 4. Wik Sunan Giri Kayu Jati. Dibagas ni keluarga Saat Siregar Boru Marbun. Alamat Jalan Sunang Bonang nomor 10 Sada Rawamangun Jakarta Timur. Inganan Patangyangan Ruang Lukas AKBP Rawamangun. 5. Wik Kayu Putih Kafling Polri. Dibagas ni Kristina Borusiaan Jalan Kayu Mas Utara Blok S nomor 250 Tolu Kafling Polri Pulau Gadung Jakarta Timur. Kamis 10 Juni 2026 masuk pukul 10 siawib. Sada Wik Cipinang dibagas ni keluarga Marulam Simbolon Ernawati Boru Padang. Alamat Jalan Asrama Polri Cipinang nomor 20 Sia Cipinang Jakarta Timur. Inganan Patangyangan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. 2. Wik Kapung Ambon. Dibagasan ni keluarga Sakan P. Tambunan M. Boru Tapea. Alamat Jalan Plafon 2 nomor 15 Kayu Putih Jakarta Timur. Pelantikan panitia ulang tahun ke-62 dan Pesta Gotilon 2026 serta panitia revitalisasi toilet HKBP Rawamangun. Minggu hari ini di ibadah pukul 10 WIB dilaksanakan pelantikan panitia ulang tahun ke-62 dan Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2026 serta panitia revitalisasi toilet HKBP Rawamangun. Kiranya Tuhan memberkati seluruh panitia dalam melaksanakan tugas yang disampaikan dan dapat berjalan dengan baik sesuai dengan kehendak Tuhan. Ulang tahun HKBP ke-165 tahun Sian Unduk Serapni Rohatta Tapujima Tuhani nama ngiring-ngiring dohot mamasu-masu huriana Sian Hatu Tubuna di 7 Oktober 1860 sada 1 Embason Songon Hataridaan Nilasni Rohatta naik patu paon ni HKBP ma Pesta Parolopon atau Ibadah Raya ulang tahun HKBP 165 tahun Ima di hari Minggu 20 Dung Trinitatis Minggu tanggal 10 Oktober 2026. Maringan di Stadion Gelora Bung Karno atau GBK Jakarta. Di doton ni 100.000 ruas ni huria. Nunga di Pabangkit Uluan ni HKBP Panitia Penyelenggara ulang tahun HKBPI. Ombartusi Pinangido Maharadeon ni Sandok Ruas Dohot Parlado ni HKBP. Anggia Masitutulaho Manangiahon Dohot Manupahi. Hatu tulus ni Pesta Parolopon ni Anggiat Bolas Dongan Merdalan Bahen Hamulyaon ni Debata Sitolusadai Uhud Manghorhon Lasni Rohadi Hita Salut. Ibadah Lapas Cipinang Kamis 10 Juni 2026 pukul siawib. Wib Sending Dewan Maturiah KBP Rawamangun Patupa ibadah di Lapas Cipinang ni Huluhon ni Pandita Tupal Sitio STH. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun.
Pos Kesehatan Jemaat. Mulai Juni 2026, hadir gandup minggu papat sipul parmingguan di patupa do pelayanan kesehatan tu akar ruas. Mulana hari Minggu 28 Juni 2026 pukul 10 sada saat pukul 10 tolu WIB. Ruang kesehatan atau pos kesehatan. Akar ruas ni huriat tananaing menjalo pelayanan kesehatan, boi ma langsung tu pos kesehatan. Tubuhmu adalah bait Allah. Mari kita jaga bersama. Narahubung Dr. Seba Boru Silitonga. Webinar kesehatan. Rangkaian webinar kesehatan berseri. Keluarga sehat, jemaat kuat. Menjaga kesehatan di setiap fase sebagai wujud kepedulian terhadap kesehatan jemaat secara utuh atau fisik, mental, dan spiritual di setiap fase kehidupan. Seksi kesehatan patupa rangkaian webinar kesehatan berseri sude ruas ni undang mandohoti webinar kesehatan seri sada atau perdana do topik membesarkan anak yang sehat jiwa dan raga, menjaga bait Allah sejak dini. Webinar ini akan mengupas strategi praktis poli asuh atau parenting agar anak tumbuh kuat serta secara fisik dan tangguh, secara mental di era modern. Acara di Patupa di hari tanggal Jumat 26 Juni 2026 waktu pukul 10 WIB sampai dengan selesai karena YouTube live di nama YouTube gereja, Zoom meeting, tautan di link, akses, gratis dan tanpa pendaftaran. Mari bersama-sama belajar merawat bait Allah sejak dini demi masa depan buah hati kita. Mohon dukungan doa dan partisipasi aktif dari seluruh jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2026 saat 2020 lalu do syarat songon natur surat di warta digital. Kegiatan katekisasi CD 2025 saat 2026. Pembantu program kerja akan jadwal kegiatan par guru malua direncanahon songon atas surat di warta digital. Tikting nama yang marbagas, tikting parjolo. Naing menjalo pasu-pasu parbagasan ma Ferry Octavianus Immanuel Panjaitan. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit. Anak ni Amata Heri Panjaitan. Tubuh ni Nata Rosiana Boru Siagian. Dohot Orowanna, Monica Agnes Boru Sianturi, Ruas ni HKBP Ciputat, Boru ni Amata Berton Sianturi, Tubuh ni Nata Sintua Romauli Boru Sinambela, pamasu-masuan hari Sabtu 27 Juni 2026 di Gereja HKBP Rawamangun. Tikting Paduahon, naing menjalo pasu-pasu perbagasan ma ardi rawinata nababan. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan. Anak ni Amata Rustin Mani Hat Librata Nababan. Tubuh ni Nata Juliana Risan Boru Lumba Tobing. Dohot Orwana Riris Boru Nainggolan. Ruas ni HKBP Resort Keramat Jati. Boru ni Amata Sanggan Nainggolan Nahinan. Tubuh ni Nata Sondang Boru Silaban. Pamasu-masuan hari Sabtu 20 Juni 2026 di Gereja HKBP Resort Keramat Jati, Jakarta Timur. Tuhan nama masu-masu nasida gabe parsari peon ni denggan di tengah-tengah terlobim di jolon itu hatta. Ruas natamba. Minggu sadarion 14 Juni 2026 Tajalo do gabe ruas natamba ima. Keluarga Haryanto Supriyadi Pasaribu, Windita Adelin Boru Simbolon, Rosian HKBP Sukapura Resort Menteng Jakarta. Alamat Jalan Puspa Tolu nomor 40 Sia, RT Sada RW 6, Hutan Kayu Selatan, Jakarta Timur, Wik Hutan Kayu Kayu Manis. Tuhatta mamasu-masu nasida, gabe ruas nadenggan di tengah-tengah terlobim di jolon itu hatta. Ruas namonding. Nah di hari Senin 8 Juni 2026, nunga jumolo monding salak ama, todung lumbatoruan,
umur 78 tahun, hina baluhoni inata tiarana rotua borumar paung, alamat Jalan Kelapa Merah nomor 21, RT 2 RW 212, Hutan Kayu Selatan, Jakarta Timur. Wik Hutan Kayu Kayu Manis. Tuudean Rabu 10 Juni 2026 di TPU Kebonanas, Jakarta Timur. Tuata manamangaleon gugu dohot pangapulion di keluarga Nadit Inanihon. Pelean dohot udut ni boa-boa tajama di tikting digital na pinaraden yuriata di pasu-pasu dengan ma akaparita ma sadot ulaon akasipat tepaun ma bahan sangkap di guarna songon ma tikting duriata minggu sadarion.
berpegang pada firman Tuhan, nyatakan kasih-Nya, itu yang akan menuntun hidupmu di dunia sampai Maranatha. Berpegang pada firman Tuhan, turun ringannya. Berpegang pada firman Tuhan, melakukannya. Berpegang pada firman Tuhan, nyatakan kasih-Nya, itu yang akan menuntun hidupmu di dunia sampai Maranatha. Itu yang akan menuntun hidupmu di dunia sampai Maranatha. Saya
Jamini debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na amanginang. Tahobasi mabibilta markite turpuk jamita di minggu padua hondung Trinitatis imana tersurat di Galatia bidu 2 ayat 15 sahatu ayat 20 sada. Galatia 2 ayat 15 sahatu ayat 20 sada. Hujaha madihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe. Halak jauh dihiado kami dada pardosa sian akka parbegu alai oddo huboto kami sian hapor seaun di Yesus Kristus sabingdo dapotan hapit toron jolma dada sian ulaun pati dibaheni nak kami gabe porsea di Kristus Yesusi asa di pitori kami sian hapor seaun di Kristusi dada sian ulaun patik aidang dapotan hapit toron nasa namar daging anggo sian ulaun patik alai molo pardosa tardapot nak kami nanaing pitor marhite-hite Kristus dagabe sita baidosa do Kristus disi dauma anggoi ai hupajongjong do diriku pangalausi molo hu pauli muse nau kulohai ainu ngamati au dipatiki hinorkon nipatiki asa mangolu au di debata rapon Kristusi doau tarsilang dada au bena mangolui nuaeng Kristus dona mangolu di bagasan au ia mangolu peau nuaeng di bagasan daging mangolu marhite-hite haporseaon di anak ni debata nama kaholong yau jala nama ngalehon dirina humokko pau. Dakku bolokon asini rohan ni debata ai out adong hati goran marhite sian patiki magopoma hamamate ni Kristusi ido yanggo sahatna. Turian itu hatta adorang sosahatita tu jamita tu hatorangan ni jamita songon nasomal boy majora manang duminggam ma ditiki mabigi hatan itu hatta hita tapi akon majo akka hapita fokus majo hita laho tumangihon hatani tu hatta Allahu pikir hami marisuang do molo mabigi hatani tu hatta alai saiholan hape taskrul sia toru tu gijang siang gijang tu toru songoni torus alani tapi akom majo 30 menit ke depan mau liate. Seringkali dalam hidup kita merasa harus melakukan sesuatu agar layak diterima. Jala di zaman saunarion amanginang banyak orang melakukan sesuatu supaya orang melihat apa yang diperbuatnya. Jala idona kaning seringkali dalam hidup kita merasa harus melakukan sesuatu agar layak diterima oleh sesama. Hapek dipakulingi topik ni jamita, topik ni mingguta di minggu padua kondung Trinitatis dohita ima dipitori ala haporseaon. Dibenarkan oleh karena iman. Na parjulu neng dohonon na pabua na suadong docolma na pitor. Pabua na suadong docolma na benar.
Dangadong jolma na pitor sia dirina sadiri. Termasuk maramo lo adong ison namarguar si pitor. Dangadongi. Nido. Ida binadidokon di pitori ala haporseaun dibenarkan oleh karena iman. Maka sejatinya tidak ada orang benar. Alai ala dibenarkan, ala dipitori margite mudarni Kristus. Nah dipitori do kita sudi. Dohot pangatusyon na asing, dangadong jol mana sempurna, na disempurnakan do. Songon ina hoinang dang sempurna ho, tapi Tuhan menyempurnakan hidupmu. Songon ama ho amang uluan di tonga-tonga di rumah tanggam dang sempurna, tapi Tuhan menyempurnakan. Anak-anak juga seperti itu. Tidak ada yang sempurna, tapi darah Kristus menyempurnakan pasikopon ngolu ni jolma di pardalanan ni ngoluna. Itu nama asa diturpuko nama nginang. Godang do akka pangajarion di masa saunarion. Naboy mabay gutur ni haporseaon. Ima na masa di Uria na adong di Galatia. Uria na di Galatia, ima Uria na majalo barita haluaon. Sian apostel Paulus margite las niroka. Alane di bidu duaon, Uria Galatia di bagasan haguturon. Siala pangajarion manang paham sian halak Yahudi Kristen na konservatif. Manang diguari na sida Judaisme. Imahalak na mangodolhon haluaoni dang tukholan haporseaon tu Yesus Kristus. Alay ikon marhite-hite parulaon uhum nipati. Ima didok nasida. Haluaon ni dang cukup holan sian haluaon ni Kristus. Ado kaparulaon uhum. Nabinereng ni nasida siani. Misalna songon sunat. Aturan parmanganon. Dohot akalan na asing na patuduhon identitas ni halak Judaisme. Alani magabe say di sosoy na sida, asa sude halak Kristen mulak tupatik. Amanginang, sa burju-burju ni jolma, mangulapatik, dang tolapsay, ay pasti mardosa do ibana. Molo 10 patiki sia diulahon sadanay daw tang sempurnay. Molo 10 patiki 2 dang diulahon tang sikopi. Maka hasi sikop ni hauluaw ni ima markite Kristus Jesus. Alanin ang dohonon na dia manaboy. Dia manaboy palua hojol maisya dosa. Hola sada nama. Ima asini roha ni debata. Ala holong ni roha ni debata. Markite-kite anak na Kristus Jesus. Markite-kite panobusion ni Tuhata Jesus Kristus. Ima pakokopon di tonga-tonga ni ngoluta. Pakokopon ima dituntutan ni patiki markite-kite hama matenai. Ayala ni patiki do tarsilang Kristus. Ala ni akka aturan-aturan ido. Ala ni akka nabi ni jolma ido. Gabe tarsilang ala ni tang boy be ala ni patiki. Alai haluaoni sikop di patupa markite anakna Yesus Kristus. Asa asiniroha
Namarlapatan doi. Tuhanido na mangalehon. Tuhanido berprakarsa ala ni haluaon tu amai. Dia yang berprakarsa. Dia yang punya inisiatif. Dia yang berkarya. Gabe sikop ngolu ni jol mana mardosai. Gabe Tuhan ngoluan nasora sudah. Naneng suku-suku nuaing. Sahat do asini rohai tu kita manginang. Sahat do. Wasa songun nagali mengelusi. Iya. Memang apalagi rarak terpudum be sabur ginonate. Au sampai maaf sampai ponggol kacamataku sada alat hupodomi. Nakani. Edak terpudum mau. HP pasau manurat-nurat hupodomi gabe ponggol. Jadi tak pola gatiomunan non. Yang terpudum bera modohodok manuang alai satokin nai pe sautik nai ati. Ido nak kaningan boha ngadapot tita asini rohaya manginang. Deng mengalusi do penedipuri. Ngadapot tita asini rohai. Moliate ma. Alani asini rohai boy kita sahak disonnuaing. Ido deh. Nadong dot 2 minggu pera di titing. Moding muse ruas tak kecelakaan di Jogja. Sedang perjalanan. Jadi amanginang mulubu kita hudul di sohon. Nangalani gugut tayate. Nangalani bagat ni mobil na pinakem tu sohon daong. Pos maroham. Merbajay peho tu sohon alani asini rohani debatado. Unang ala merbajay honak kaning dongamu mar Fortuner. Dohonom murang ala ni asini rohani debatai. Manang dia pei dalan ni debatadoi pataru hoko tutongan ni bagas coroon. Amin. Jadi unang saidok. Danga si beroha di Tuhan tuau. Hola ni pukul amat tai di benat otik. Ngido kan? Ala ni suku-suku ngasaha biasini rohai nunga. Nunga terus menerus secara kontinu dipelihara ngoluta. Dipataru kita tuganup akka. Perdalanan ni ngoluta. Badan ni debatadoi. Donganan na kita, patawon na kita, disude akka ulauta. Sakat doa sini rohai itu kita, molo-olo kita macalo. Molo-olo kita majakon. Jala tajalo imarkite na makaporsiay asini roha ima haporsiaoni. Haporsiaoni do tangan ni jolma majalo asini roha sian debata. Haporsiautai gambaran ni tangat tadoi majalo haluaon nasian debata. Tarimangi majolo. Out sugari di dok. Asaboy malua kita ikot jolo ula honot tamapatiki. Rarang adok kita naboy. Saut malua amanginang. Daw. Ayalani patiki do tersilang Kristus. Alay di dok ma di ayat na berikut. Nungabe. Jala markitay malua kita. Ide binna sola fide. Hanya karena iman, sola gracia, hanya karena anugerah, sola scriptura, ala ni hata ni debata. Molo songoni, adong dope tahe gunani patiki amanginang. Adong dope gunani patik, adong mauliate. Adong patiki songo sorminan, sorminan patuduho dosa. Coba, molo markaca kita, ahado lapatan ni kacai. Mamereng, songo dia buhitate. Ido tahe, molo adong gitong-gitong. Taboto dope gitong-gitong. Lang berate ya, bawa mana tubuh di korolus. Ado tahe na birong-birongi, molo na jolo,
merlepu seporong. Bado, ado diulah kamu manogot molo nga merlepu seporong. Majukiti asa ya sate. Ala nga marbirong. Jadi molo markasa kita, taida madikacai gitong-gitong manang nabillo nakaningate. Boha, boy do kacai payason, daw. Ado tabay tangata, manang tacuci, alai sorminan, kacai patuduhon, omma dirim. Omma, inakan? Maka pati kipe, songo sorminan, alai dang mampu palua hokoi. Ido. Ya patiki, songon si parorot, penuntun, manang rel doi dihita, ima rel nama buan tu Kristus. Nasongon na merdosa ho. Ide binna patik pawaluhon. Unakko, berarti dang buay manakko. Ya do songoni ditiki ujian di SKH Sekolah Guru Huria. Alani sopan ni nanaing teson, doli-dolion, nanaing tu sekolah guruon, setiap dipudi saya didok amang. Roma penguji madok, dok majo patik pepituhon ninna, idok ma unakko mangalakup amang. Habek, holan unakko mangalakup pola nido kan? Ale-ale sopakia ni bene idok ma unakko mangalakup amang. Nediga ni botohon malaku bau inna kan? Hedaknya mangalakup bau inna kan? Hapek alani sopan nado rupani kan? Alani tuntunan. Si paroro doi, rel doi, mabua kita tu Kristus. Asa marguna patikido di kita, alai dada patikina paluaho kita, alai Kristus Yesus, asini rohana sabingdo, na paluaho kita, na pasikopok kita, tuhangoluan, sahatu partikianon. Molo songoni dua manginang. Adong dope gunana ulaun na rin gatabayan. Adong mauliate. Molo tapatu pape ulaun na rin gan. Parbuwe ni hapor siyaw tadoi. Amen. Ido. Molo taula piakka na rin gan. Parbuwe ni hapor siyaw tadoi. Dada mampu paluaho kita taong, unang songon na didok niya halaka ni haporse kamu. Lam godang di patu panadinggan, lam godangin na, dakpola hudok kosanon. Hido kan? Dao. Molo tapatu papenadinggan, parbuwe ni haporse out tadoy. Alani do amanginang, molorope kita nuaing tugarejaon, marsoba marminggu, roh kita tu partangyangan, roh kita tu akka ulaun na asing, dang asa. Taingok dah? Dang asa. Moloro kita tu parminggu sadarion, ala nasai totong, di parorot, di pasu-pasu, debata pardalanan ningoluta, alani i tahamulate koma ditikyon. Ide binna molojol mamangalok kamulateon, alay dihuriat talang adong bayate, dihuta na manuaingi, jalabangga do kita mabigay, jinalo do kamulateon siyan opusitellem. Asa do diokon? Daw, ala naung sorang pahopuna di pangaratoan di Rawamangun. Begitu dia. Di tiki 2000 sia, di huta au melayani, di bahan maposna. Inang pedita baco hamulateoku. Wah, seorang pahopuku, taba pahopuku, tabalas ni rohaku. Bahan ma. Songo dia, ima, sedia masih pasah hatomu. Ibahan matong, 15.000 tu huria, 5.000 tu uluan. Bah. Pina pungu-pungu mai. Ido di akhir tahunan non jinalo mai godang na 505.000.
Konarong gotong 5.000 nih. Di akhir tahun, itu deh. Ala naung sorang, dang asa, dang nanaeng, alai naung. Ala ni do nuaeng, molo perogi tataula ko nakkanadenggan, rogi tamar minggu, tabain nadenggat tudong atta, ala nasa ito tongdo, di pasu-pasu tuhatta kita. Amin. Marguna do patiki, marguna. Marguna do akka ulaun na denggan, marguna. Alay ingot ma, haluaw na sikop, holan, markite-kite, pamitorion ni debata, di tonga-tonga ni, pardalanan ni nguluta. Alani, las marohata totong, majakon haluaun nasian debata. Molorohi tanuang marminggu, ala ni denggan di basa ni debata doi. Unang songon na di hutan na jolo, molo lewat dongan na marminggu, pas iba na di kodei, say martabu ni doi, tutoru ni meja nei. Ngalau be inna nunga. Aladang lomorohan na marminggu kan? Manang na jolo sayro misal na opusitelem, molo dang pertanyaan iba na itongos mapilian na. Dak pertanyaan na ubah, leoco piliak kuna inna. Molo iba macaloi dileo matu iba sada gula-gula manang bobon omma upam inna. Bemulia hati ma. Adong anti ngantuk. Ido kan? Alani amanginang debatado mamitori kita. Allah membenarkan kita, menyempurnakan hidup kita. Ta'auhum mai. Badan ni debata saidonganan nama kita disude akka pardalanan ni ngoluta. Amin. Martangyak kita. Mauliate ale Tuhan debata di hasi sikop ni ngolu na pinasahat mo to kami markite-kite asini roham. Laus ido patauhok kami maka porsiaiho di pardalanan ni ngolu nami. Laus ido na patauhok kami manotong marlas ni roha, marulupuluk parto dion nami, majalo majakon asini roham, disude akka ngulu nami. Mauliate Tuhan, molo di paheheho kami sian akka puduman nami, hicat kami di bagasal las ni roha, dilehokoha hipason di udut toho sahanguluan, laus di pataruho kami, tubagas joromon, markite-kite asini roham, marsobbahami, mamuji pasangapon goarmu nabadiai. Nunga huedeho kami ede puji-pujiani, rak martangiak kami, laus nunga hutangi ho kami jamita na mangolu, markite haroronami, manahui, mual hangoluak kami markite hatam, sian Galatia 2 ayat 15 sahatu ayat 20 sada. Opeale Tuhan, molo pean non mulak kami sian tonga ni bagas ni coromon. Pataro kami di bagasan akka ulaw nami na maragami di bagasan sadarion. Pataro kami markite hakipason na siyakkoi. Pataro kami markite akkalas ni roha. Di tonga-tonga ni akka pardalanan ni ngulu nami. Pasu-pasu mangulu ni akka ruas ni huriam. Terlumobi na adong di HKBP Rawamangunon. Pasu-pasu akka amanami. Songon uluan na sida di tonga-tonga ni akka bagasna. Pasu-pasu ng akka ina. Songon ina ng sori pada di tonga-tonga ni akka bagasna. Pasu-pasu ng akka opung di tonga-tonga ni akka pinoparna. Manotong opung na burju, opung na saitotong mangalehon di akka poda, tu akka pinoparna tu akka ari na mangihut. Pasu-pasu ngolu par rumah tanggaon na sida, pasu-pasu ngolu pari anak konon na sida, pasu-pasu nang ngolu par karejuan ni nasida, usaho-usaho ni nasida ali Tuhan. Dao sian akka tahi-tahi ni parcahat, mangomo akka par tiga-tiga sian akka par tiga-tigaan na.
Asi roham Tuhan. Secara khusus utangnya ko kami, nang tuak kayanak ko nami ali Tuhan. Namet-met ibur-ibur magodang, namar sikola tumalona tu bisukna, totong maakayanak ko na burju namar bisuki, daosian akka tahi-tahi ni parcahat ali Tuhan. Pataru nasida tuaka masa depan nasida, rapon Kristus di tonga-tonga ni ngolu nasida. Pasu-pasu nang ali Tuhan, dia kayanakon na mga luluy parkarejuan, nang akayanakon na untuk dia ka umurna, mardonga saripe, patudu akka sirokap ni toddi ni nasida, nasa haporseaon jala nabiar midako. Pasu-pasu nang ali Tuhan, dia ka keluarga, nasa itotong masihol ditangis dohot ekel ni dakdanak di tonga-tonga ni bagasna. Asiroham Tuhan, asatu akka arina mangihut, marura tutoru marbulung tugijang mardaka tu siamun mardaka tu habirang, maranak marboru sikop las niroha ni nasida, songon las niroha nang pinasahatmu Tuhami. Jama pamatang ni akka amanami, loas marparbue nang akka burtian ni inanami. Nang akka ruas ni huriam, namarlas niroha, siala ni namarulang tahun di hari kelahiran. Lehonomu umur nagajang hakipason dohot las niroha. Namarulang tahun di ngolu pardongan saripeon nali Tuhan. Manotong udutammu. Hadameon ni par rumah tanggaon. Di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Asiroham Tuhan. Nang ditikyon tuhohu pasahat tami. Dia karuas ni huriam na dibagasan nak kapar sakiton. Na di rumah sakit, na dibagas nasida, na sedang pemulihan, asiroham pamalum nasida. Semua kahipason, sumuang nanggogo ni nasida tu akka ari na mangihut. Ope Tuhan, di pakkobasion di tonga-tonga ni huriam, di bagasan sadarion. Leho parlangitan na tiur, roha ng pikiran na tiur, di surya karuas ng akka parhalado. Asamar hite yali Tuhan, marsanga ma di sude akka parsobaw nami, peribadahan nami di bagasan minggu paduahon dung Trinitatisom. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami. Amin. Tapasahat peliata na dumengkat tutuhatta marede kita. Berjuang bersama di
Saya tolu sude ama. Sude mahita. Padaku pe, oh Yesus, setia Tuhan, saya bergumai lama di hutan. Tatangnya koma peliata, ale debata amanami na di banua gicang, hodo haroroan ni saluhus silehon-lehon nadinggan, dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mito kami pilihan nami tuho, say jalo may gaybiwap na husus di jolum. Paso-paso may jala ramoti asaw parhasya kami pilihanon, pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay maroha nami marakite-kite todim, asalam utada kami godang ni silehon-lehon mito kami. Asalam grigir kami madok mauliate tuho. Marakite-kite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinurbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaorkon madamena tutodim.